Welcome aboard! Today we've got something truly special in store for you the repeat and shadowing method, designed to unlock the doors to Mexican Spanish fluency. It's a remarkably simple, yet incredibly effective approach to honing your language skills. Just imagine Spanish words flowing effortlessly from your lips, with ease and confidence like never before. That's exactly what you can expect from this technique. During today's lesson, You'll discover the benefits of this remarkable approach as you listen to an incredibly positive and optimistic story, Journey to Happiness. Now, let's dive into the repeat and shadowing technique. So here's the deal. First up, we'll break down each Spanish sentence into bite sized chunks. After each chunk, there'll be a pause. That's your cue to repeat it, either out loud or in your head. This helps you grasp the pronunciation and structure. Next, we'll move on to the shadowing technique. After we've gone through the chunks, the Spanish sentences will be read twice first, nice and slowly, and then a bit faster. Here's what you'll do try to follow along, speaking with the narrator, either aloud or silently. This shadowing exercise will help you groove with the language's rhythm and flow. Ready for a smooth sail through language learning? Let's begin. Join me on a journey to find happiness. Follow Luna and discover what it truly means to be happy. Once upon a time, in a small town on the edge of a vast forest, there lived a girl named Luna. Había una vez. En un pequeño pueblo. Al borde de un vasto bosque, una niña llamada luna. Había una vez, en un pequeño pueblo, al borde de un vasto bosque, una niña llamada luna. Había una vez, en un pequeño pueblo al borde de un vasto bosque, una niña llamada Luna. Luna era conocida por su siempre alegre sonrisa. Y su actitud positiva hacia la vida. Luna era conocida por su siempre alegre sonrisa y su actitud positiva hacia la vida. Luna era conocida por su siempre alegre sonrisa y su actitud positiva hacia la vida. Every morning she got out of bed full of energy and to discover new things. Cada mañana se levantaba de la cama llena de energía y entusiasmo por descubrir cosas nuevas. Cada mañana se levantaba de la cama llena de energía y entusiasmo por descubrir cosas nuevas. Cada mañana se levantaba de la cama llena de energía y entusiasmo por descubrir cosas nuevas. su casa estaba llena de flores coloridas. Y el jardín estaba lleno de vida. Su casa estaba llena de flores coloridas. Y el jardín estaba lleno de vida. Su casa estaba llena de flores coloridas y el jardín estaba lleno de vida. One day, Luna decided to embark on a journey to discover the secret of true happiness. Un día, Luna decidió emprender un viaje para descubrir el secreto de la verdadera felicidad Un día, Luna decidió emprender un viaje para descubrir el secreto de la verdadera felicidad Un día, Luna decidió emprender un viaje para descubrir el secreto de la verdadera felicidad. She knew that happiness was more than just a fleeting joy, and she wanted to understand its deeper meaning. Sabía que la felicidad era más que una alegría pasajera y quería entender su significado. Más profundo. Sabía que la felicidad era más que una alegría pasajera y quería entender su significado más profundo. Sabía que la felicidad era más que una alegría pasajera y quería entender su significado más profundo. She packed her backpack, took some food, and set off. Empacó. Su mochila. Tomó algo de comida. Y se puso. En marcha. Empacó. Su mochila. Tomó algo de comida. Y se puso en marcha. Empacó su mochila, tomó algo de comida y se puso en marcha. The first stop was a small village where she met an elderly woman named Isabella. La primera parada fue un pequeño pueblo donde conoció a una anciana llamada Isabella. La primera parada fue un pequeño pueblo donde conoció a una anciana llamada Isabella. La primera parada fue un pequeño pueblo donde conoció a una anciana llamada Isabella. Isabella, had many years of wisdom and experience. Isabella tenía muchos años de sabiduría. Y experiencia. Isabella tenía muchos años de sabiduría y experiencia. Isabella tenía muchos años de sabiduría y experiencia. She told Luna that happiness begins with gratitude. Le dijo a Luna que la felicidad comienza con la gratitud. Le dijo a Luna que la felicidad comienza con la gratitud. Le dijo a Luna que la felicidad comienza con la gratitud. Every day, no matter what happens, it's worth pausing for a moment and being thankful for the small things. Cada día. Sin importar. Lo que suceda. Vale la pena. Detenerse. Un momento. Y estar agradecido por las pequeñas cosas. Cada día, sin importar lo que suceda, vale la pena detenerse un momento y estar agradecido por las pequeñas cosas. Cada día. Sin importar lo que suceda, vale la pena detenerse un momento y estar agradecido por las pequeñas cosas. Luna recordó estas palabras y decidió. Practicarlas todos los días de su viaje. Luna recordó estas palabras y decidió practicarlas todos los días de su viaje. Luna recordó estas palabras y decidió practicarlas todos los días de su viaje. Next, Luna reached a bustling city full of noise and movement. Luego, Luna llegó a una ciudad bulliciosa. Llena de ruido y movimiento. Luego, Luna llegó a una ciudad bulliciosa, llena de ruido y movimiento. Luego, Luna llegó a una ciudad bulliciosa, llena de ruido y movimiento. Allí conoció a un joven artista que pintaba hermosos cuadros. Allí conoció a un joven artista que pintaba. Hermosos cuadros allí conoció a un joven artista que pintaba hermosos cuadros His name was Alejandro se llamaba Alejandro se llamaba Alejandro. Se llamaba Alejandro. Alejandro told Luna that happiness can be found in Alejandro le dijo a Luna que la felicidad se puede encontrar en la pasión. Alejandro le dijo a Luna que la felicidad se puede encontrar en la pasión. Alejandro le dijo a Luna que la felicidad se puede encontrar en la pasión. Cuando hacemos lo que amamos, nuestros corazones, están llenos de alegría. Cuando hacemos lo que amamos, nuestros corazones están llenos de alegría. Cuando hacemos lo que amamos, nuestros corazones están llenos de alegría. Luna realized that her passion for discovering the world and helping others was the source of her happiness. Luna se dio cuenta de que su pasión por descubrir el mundo y ayudar a los demás era la fuente de su felicidad. Luna se dio cuenta de que su pasión por descubrir el mundo y ayudar a los demás era la fuente de su felicidad. Luna se dio cuenta de que su pasión por descubrir el mundo y ayudar a los demás era la fuente de su felicidad. During her journey, Luna met many other people. Durante su viaje, Luna conoció a muchas otras personas. Durante su viaje, Luna conoció a muchas otras personas. Durante su viaje, Luna conoció a muchas otras personas. Each of them had their own definition of happiness and shared their stories. Cada una de ellas tenía su propia definición de felicidad y compartió sus historias. Cada una de ellas tenía su propia definición de felicidad y compartió sus historias. Cada una de ellas tenía su propia definición de felicidad y compartió sus historias. One of them, a young traveler named Carlos, told her that happiness is in the journey, not the destination. Uno de ellos, un joven viajero. Llamado Carlos. Le dijo que. La felicidad. Está en el viaje. No en el destino. Uno de ellos, un joven viajero llamado Carlos. Le dijo que. La felicidad. Está en el viaje, no en el destino. Uno de ellos, un joven viajero llamado Carlos, le dijo que la felicidad está en el viaje, no en el destino. Cada paso. Cada nueva vista, cada nuevo encuentro es parte de una hermosa aventura. Cada paso, cada nueva vista, cada nuevo encuentro es parte de una hermosa aventura. Cada paso, cada nueva vista, cada nuevo encuentro es parte de una hermosa aventura. After many days and nights on the road, Luna returned to her town. Después de muchos días y noches en la carretera. Luna regresó a su pueblo. Después de muchos días y noches en la carretera, Luna regresó a su pueblo. Después de muchos días y noches en la carretera, Luna regresó a su pueblo. She was tired, but her heart was full of new experiences and wisdom. Estaba cansada. Pero su corazón. Estaba lleno. De nuevas experiencias. Y sabiduría. Estaba cansada. pero su corazón estaba lleno de nuevas experiencias y sabiduría estaba cansada pero su corazón estaba lleno de nuevas experiencias y sabiduría she knew that happiness is not something you find at the end of the road sabía que la felicidad no es algo que se encuentra al final del camino. Sabía que la felicidad no es algo que se encuentra al final del camino. Sabía que la felicidad no es algo que se encuentra al final del camino, is in every of life. sino que está presente en cada momento de la vida. Sino que está presente en cada momento de la vida sino que está presente en cada momento de la vida Luna understood that true happiness lies in simple things. Luna entendió que la verdadera felicidad se encuentra en las cosas simples. Luna entendió que la verdadera felicidad se encuentra en las cosas simples. Luna entendió que la verdadera felicidad se encuentra en las cosas simples. En the song of birds, in the smile of a stranger. In the warm sun on your face. En el canto de los pájaros. En la sonrisa. De un desconocido. En el cálido sol. En tu rostro. En el canto de los pájaros. En la sonrisa, de un desconocido, en el cálido sol, en tu rostro. En el canto de los pájaros, en la sonrisa de un desconocido, en el cálido sol, en tu rostro. She decided to share her knowledge with others so that everyone could discover their own source of happiness. Decidió compartir su conocimiento con otros para que todos pudieran descubrir su propia fuente de felicidad. Decidió compartir su conocimiento con otros para que todos pudieran descubrir su propia fuente de felicidad. Decidió compartir su conocimiento con otros para que todos pudieran descubrir su propia fuente de felicidad. Every evening, before bed, Luna would sit on the porch of her house and look at the stars. Y así. Cada noche. Antes de acostarse. Luna se sentaba en el porche de su casa. Y miraba las estrellas. Y así, cada noche antes de acostarse, Luna se sentaba en el porche de su casa y miraba las estrellas. Y así, cada noche antes de acostarse,

la felicidad está al alcance de todos. En su corazón tenía paz y alegría, sabiendo que la felicidad está al alcance de todos. En su corazón tenía paz y alegría. Sabiendo que la felicidad está al alcance de todos. Todo lo que necesitamos hacer es abrir los ojos y el corazón. Para verla. Todo lo que necesitamos hacer es abrir los ojos y el corazón para verla. Todo lo que necesitamos hacer es abrir los ojos y el corazón para verla. Let Que esta historia te recuerde que la felicidad está en los momentos simples y cotidianos. Que esta historia te recuerde que la felicidad está en los momentos Simples y cotidianos. Que esta historia te recuerde que la felicidad está en los momentos simples y cotidianos. May each new day bring you joy and inspiration to discover the magic of life. Que cava. Nuevo día. Te traiga. Alegría e inspiración para descubrir la magia de la vida. Que cada nuevo día te traiga alegría e inspiración para descubrir la magia de la vida. Que cada nuevo día te traiga alegría e inspiración para descubrir la magia de la vida. Ok, and now get ready for a real challenge. Coming up next, you'll experience Luna's story read aloud by a narrator at natural speed, with no pauses for repetition. If you've diligently worked through the first part of the lesson, you should be able to keep up with the narrator using the shadowing method. Don't miss this opportunity to test your skills and dive deeper into Luna's adventure. Dear viewer, before we proceed, please keep in mind that every like and subscription to this channel means a lot to me. It's a clear sign of your appreciation for the content I create. I want to express my gratitude for every kind gesture on your part, as it truly is the most rewarding recognition for my creative work. Alright. And now we're moving at full speed. Try to follow the narrator, speaking either aloud or silently in your head. Once upon a time, in a small town on the edge of a vast forest, there lived a girl named Luna. Había una vez, en un pequeño pueblo al borde de un vasto bosque, una niña llamada Luna. Luna was known for her always cheerful smile and positive outlook on life. Luna era conocida por su siempre alegre sonrisa y su actitud positiva hacia la vida. Every morning she got out of bed full of energy and enthusiasm to discover new things. Cada mañana se levantaba de la cama llena de energía y entusiasmo por descubrir cosas nuevas. Her home was filled with colorful flowers, and the garden was teeming with life. Su casa estaba llena de flores coloridas y el jardín estaba lleno de vida. One day, Luna decided to embark on a journey to discover the secret of true happiness. Un día, Luna decidió emprender un viaje para descubrir el secreto de la verdadera felicidad. She knew that happiness was more than just a fleeting joy, and she wanted to understand its deeper meaning. Sabía que la felicidad era más que una alegría pasajera y quería entender su significado más profundo. She packed her backpack, took some food, and set off. Empacó su mochila, tomó algo de comida y se puso en marcha. The first stop was a small village where she met an elderly woman named Isabella. La primera parada fue un pequeño pueblo donde conoció a una anciana llamada Isabella. Isabella had many years of wisdom and experience. Isabella tenía muchos años de sabiduría y experiencia. She told Luna that happiness begins with gratitude. Le dijo a Luna que la felicidad comienza con la gratitud. Cada día, sin importar lo que suceda, vale la pena detenerse un momento y estar agradecido por las pequeñas cosas. Luna remembered these words and decided to practice them every day of her journey. Luna recordó estas palabras y decidió practicarlas todos los días de su viaje. Next, Luna reached a bustling city full of noise and movement. Luego, Luna llegó a una ciudad bulliciosa llena de ruido y movimiento. There she met a young artist who painted beautiful pictures. Allí conoció a un joven artista que pintaba hermosos cuadros. His name was Alejandro. Se llamaba Alejandro. Alejandro told Luna that happiness can be found in passion. Alejandro le dijo a Luna que la felicidad se puede encontrar en la pasión.

During her journey, Luna met many other people. Durante su viaje, Luna conoció a muchas otras personas. Each of them had their own definition of happiness and shared their stories. Cada una de ellas tenía su propia definición de felicidad y compartió sus historias. One of them, a young traveler named Carlos, told her that happiness is in the journey not the destination Uno de ellos un joven viajero llamado Carlos le dijo que la felicidad está en el viaje no en el destino Every step every new view every new encounter is part of a beautiful adventure Cada paso cada nueva vista

pero su corazón estaba lleno de nuevas experiencias y sabiduría. Sabía que la felicidad no es algo que se encuentra al final del camino, But is in every of life. sino que está presente en cada momento de la vida. Luna, understood that true happiness lies in simple things. Luna entendió que la verdadera felicidad se encuentra en las cosas simples. En el canto de los pájaros, en la sonrisa de un desconocido, en el cálido sol en tu rostro. She decided to share her knowledge with others so that everyone could discover their own source of happiness. Decidió compartir su conocimiento con otros para que todos pudieran descubrir su propia fuente de felicidad. And so, every evening, before bed, Luna would sit on the porch of her house and look at the stars. Y así, cada noche, antes de acostarse, Luna se sentaba en el porche de su casa y miraba las estrellas. In her heart, she had peace and joy, knowing that happiness is within reach of everyone. En su corazón, tenía paz y alegría, sabiendo que la felicidad está al alcance de todos. All we need to do is open our eyes and hearts to see it. Todo lo que necesitamos hacer es abrir los ojos y el corazón para verla. Que esta historia te recuerde que la felicidad está en los momentos simples y cotidianos. May each new day bring you joy and inspiration to discover the magic of life. Que cada nuevo día te traiga alegría e inspiración para descubrir la magia de la vida. Thank you for learning with me. I'm confident you did great. If you want to stay up to date with all the latest content, I warmly encourage you to subscribe to the channel. And if you enjoyed this video even a bit, Remember that your thumbs up would bring me immense joy. See you in the next episodes. Feel free to visit my channel for more videos like this. See you soon.